Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، والصلاة والسلام على نبينا محمد أشرف الأمم، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أخي المسلم لأخيه المسلم، وتحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذه بداية في دراسة كتاب مهم في اللغة العربية المسمى بمعلم القراءة لتعليم الأطفال ومحو الأمية. ونسأل الله تعالى أن يعلمنا رشدنا ويلهمنا رشدنا، وأن يقينا شر نفوسنا، وأن يجنبنا السمعة والرياء في الأقوال والأفعال والحركات والنيات، وأن يرزقنا الصدق والإخلاص في الأقوال والأفعال والنيات والحركات، إنه جل جلاله وعز كماله ولي ذلك والقادر عليه. والطريقة التي نريد أن ندخلها ألا وهو قراءة هذا الكتاب المسمى بمعلم القراءة كما سمعتم آنفا، مع ترجمة هذه الكلمات الواردة في هذا الكتاب التي فيها فوائد جمة لمن أراد أن يدرس لغة العرب، لأن لغة العرب من ضروريات معرفة الدين. من أراد أن يعرف الدين عليه أن يدرس اللغة العربية التي نزل فيها أو نزل بها هذا الدين. كما أن الله عز وجل شرف هذه اللغة بإنزال دينه على هذه اللغة الشريفة. ونسأل الله تعالى أن يرزقنا الصدق والإخلاص دائما، وأن يجنبنا السمعة والرياء دائما، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرة أهل الجنة، وأن يجنبنا عن زمرة أهل النار. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen yetta Allahu tabaraka wa ta'ala, yettoore nde o handi e muɗum, ko kanko woni taguɗo, kanko woni neeminɗo, kanko tun woni handuɗo e dewal goonga. Kala waɗanaaɗo dewal mo wanaa kanko, haray on ɗon waɗanaaɗo dewal ngal handaa e muɗum. Haray ko handi e dewal goongawal ngal ko Allahu tabaraka wa ta'ala, ko waɗi jalla wa ala o wi'i, ko kanko woni goonga, handuɗo e dewal goonga. Kala ko rewaa ko wanaa kanko, dewal ngal ko ngal meere. Haray ko kanko Joomi men woni anndinirɗo banii Aadama karambol, o rewni ganndal e jannga winnda. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala ɓeydu ɓantude e mantude e dow oo ɗoo Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓurɓe teddude e moftaali ɗin. O waɗa ɗum e dow ɓeynguure maɓɓe, sahaabaaɓe maɓɓe, kala arɗo ɓaawo maɓɓe hino jokkitoo laawol maɓɓe haa ñande Allahu tabaraka wa ta'ala darni darngal. Wi'uɗen ndee ɗoo ko fuɗɗannde janngugol deftere himmunde e ngal ɗoo ɗemngal wi'eteengal Lughatal Arabiyya e As-Saliqa. Haray ndee ɗoo deftere hinde wi'ee Muallimul Qiraa'a, ko nde juzuu 2, kono ko ɓuri himmude ko janngetee kon fayda e mayre, fii waawugol moobugol kalimaaji sertuɗi ɗuuɗuɗi firo muuɗum, ko juzuu arano on, hay si tawii no gasa en ndaaroyay si tawii hino lanndi duumoyoo e janngugol juzuu ɗimmo on kadi, kono ko faalaɗen janngude taw ko juzuu arano on, wi'eteende Muallimul Qiraa'a, tariqatu sahla li ta'limil atfali wa mahwil ummiya. Ko ɓe faalaa ko jannugol fayɓe ɓen ngal ɗoo ɗemngal, ɓe meha, ɓe pottina e ɓee ɗoo fayɓe ko ko wi'etee al ummiya, wonugol waawataa janngude, waawataa winndude. Kono ɗoo enen haray wanaa jannugol en huruufeeje ɗen gaa woni ko immini en, ko paykoy koy waɗantee kon. Ko ɓe tawata ɓen hino waawi janngande hoore mun kalfe ɗen, hino hatonjinni e anndugol ko ko ngal ɗemngal ɗoo firi e ɗee kalfeeje waaliiɗe nder gaa, woni ɗii jumlaaji waaliiɗi gaa, tadribaatuuji, ɗi tawata hino himmi, hiɓe fecci deftere nden faade e pecce ɗuuɗuɗe. Ɓe waɗi damal aranal ngal alhurufu almaftuha. Ɓe addi ɗon kalfe udditiraaɗe e poccal dow. Ɓe soggi ɗe ko ɗuuɗi, ɓe waɗani ɗe tadribaat, woni darsuuji 12. Ɓe hikkiti ɗon alhuruful maksura, kalfe masiraaɗe ley ɗen. Ɓe waɗani ɗum kadi tadribaat wa durusuuji juutuɗi seeɗa. Ɓe hikkoy ɗon kadi alhurufu almadmuma, woni kalfe masiraaɗe tural ɗen. Ɓe naɓi ɗum kadi haa juutoy, ɓe addoy kalfe alhurufu assakina, woni kalfe waɗaaɗe kowal ɗen ka sakkitorde, e ko nanndi e muuɗum. Tawi ɗum ɗoo fow ko ɓe faalaa ko yiltindirangol neɗɗo on mase ɗen nay, o annda gootum fow ko honno firirtee so o fottoyi mum e deftere wonnde goo, fii yo waawu nafitorde bi iznil mawla jalla wa ala. Haray ko ɗen ɗon faalaɗen eggude, janngen no ɓe winndiri non jumla on, waawen mo waɗde tarjama e ɗemngal meɗen ngal, fii yo waawu nafitorde ɗum wonɗo waɗude on, atto fow, e o nafira ɗum ɓiɓɓe julɓe ɓen fow, fii yo nafoore nden wonu yaajunde ko haɗi diina kan ko e ɗemngal Aarabu ari, kono hika ari fii yimɓe ɓen fow, ɓe Aarabu ɓen e ko wanaa Aarabuɓe ɓen. Haray ndee ɗoo deftere mo Allahu subhanahu wa taala arkiti waawugol janngugol nde fira ɗee kalfe, woni ɗii konnguɗi winndaaɗi ɗoo, jumaluuji ɗin, o faami ɗi foppu majji. Joomi men arkiti mo o waawi ɗi waɗde tasriifu, yilta ɗi, minal maadi ilal haadir wa ilal mustaqbal, o watta ɗi no yawtiri, o artira ɗi ka fewndi, o natta ɗi ka woni arde ton. Allahu subhanahu wa taala haray udditanii mo damal moolanaangal e faamugol oo ɗoo lughal arabiyya, fottina e makko ko ko wi'etee al ummiya. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala nde o wallitotoo en e ɗum, o tiiɗina en, o laɓɓinana en, o danda en ko ko wi'etee bonnay ɗum golle, ko ko wi'etee anngal ñentingol e anngal laɓɓinangol Allahu tabaraka wa ta'ala. No faalaɗen janngirde ɗon, en janngay bi maana jumla on, tamande nden, si en janngii nden firtay nde. Si tawii ko firo wooto nde mari yer ko humpitiɗen kon firen ɗum, si nde mari firo goo kadi fawiingo e muuɗum, adden ngon firo kadi fii wata neɗɗo on faamu e ƴi'al ngal maa konngol ngol, ko oo ɗoo firo tun jogii. Bismillahi ta'ala. Albabul awwal woni alhurufu almaftuha, woni kalfe masiraaɗe dow ɗen, e ko ɗe firata kon ka tarjama eggugol firo majje on ka Aarabu artira ka ɗemngal meɗen Pular. At-tadribul awwal, tadribul awwal woni dursande aranere nden, ɓe maaki darasa, daraja, razaqa, razama, radama, radafa, zara'a, zarada, wazana, wazara, warada, wada'a. E oo ɗoo tadrib arano ɓe maaki darasa, janngi. Daraja, pedi, ko pedetee, maa ɗum ƴawi dow. Razaqa woni arkisi. Razama woni mooɓiti huunde saakinoonde. Woni radama woni ombiti huunde, a asii ngayka, a watti huunde e nder ton, a ombiti kon ko ombaa ɗon. Woni radafa woni bakii neɗɗo ɓaawo muuɗum e ko waɗɗetee. Zara'a woni neɗɗo on remii jayru ndun. Zarada woni o buti butonje ɗen, butonje dolokke makko on hari no udditi, o fermii ɗe, o ombii butonje ɗen. Wo wazana, o peesi. Wazara, o walli. Warada, joli. Wada'a, acci. Wada'a, acci. O accii huunde nden ɗon. E si en dartii oo ɗoo tadribu arano, darsu, bi maana jumla arano woni darasa. Darasa, no ɓe faalaa yo en faamirde non si newanoy ko en, ko gootel fow e ɗii ɗoo jumlaaji, si a heɓii ɗi ka maadi ɗoo, waawaa ɗi addude ka mudaari, ka fewndi e ko aroyta. Wano wi'aa darasa, woni janngi yawti. Yadrusu, himo janngude gollal ngal ko fewndi ngal. Udrus, woni janngu gollal ngal ko wonngal aroyde ko yamiroore. Wano darasa on, ko ɗum ɗon woni ko firti ko janngi. Maa ɗum, si tawi o yiltindiraama, o artoyay haa o firta hiɓɓi. Wano si a wi'ii in darasa, huunde nden nde hiɓɓii jooni ko heyɗunoo kon. Ɗum ɗon hino jeyaa e ko tawata hiɗen nafitora e on ɗon jumla arano woni darasa. Himo firti janngi, himo firti hiɓɓii si o yiltindiraama seeɗa. Tadribu ɗimmo on woni ra'afa, ra'asa, Da'aba, za'ara, akala, rakala, wakala, raka'a, rada'a, rafa'a, dhabaha, dabagha. Oo ɗoo tadrib ɗimmo woni dursannde ɗimmere nden, o wi'i ra'afa, yurmaama. Ra'asa, ardike. Da'aba, woowi. Za'ara, otti. Akala, ɲaami. Rakala, dampi. Wakala, acciri huunde yo waɗe. Raka'a, o turike. Rada'a, yaggini bonnoowo. Rafa'a, ɓanti huunde nden. Dhabaha, hirsi. Dabagha, hoppi guril ngil. Wano si en ndarti e oo ɗoo tadribu ɗimmo kadi, woni ra'afa on, mo ari e Qur'aan woni ra'fatan, woni yurmeende. Ko wi'etee za'ara, otti, ko wano ngayuuji ɗin ottirta non ka laddeeji, woni ottugol ɗun ɗoo no serti e ottaango, hara ko banii Aadama otti. Za'ara on oo ɗoo ko mo kulle ladde ɗen woni ngayuuji ɗin e ko nandi e muuɗun. Amma oo ɗaa kalima wi'eteeɗo wakala, ko neɗɗo on acciri goɗɗo e waɗan mo, ko neɗɗo waawi lontaade neɗɗo e muuɗun, wano so o accirii mo resinanan ɓiɗɗo an debbo, ko ɗun wi'etee wakala. Maa ɗun yahu jombanoyaa mi jiwo kaariiɓe, ɗun hino wi'ee wakala, accirgol gollal ngal tawata accirgol no selli e muuɗun. E on ɗon tadribu ɗimmo, ko ɗun ɗon wonnoo ko faalaɗen ɓeyditude ɗon seeɗa fii yo ɓurtu laaɓude. Tadribu salis, piya bi maanaa dursannde tammere nden, woni barada, baraza, bara'a, baraka, taraka, taraba, saraba, sarama, nazala, naza'a, nadaba, nadara. Ɓe maaki dursannde tammere nden ko mooɓi, wo barada ɓunni, baraza feeɲi, bara'a okki, maa ɗun waawi gollal ngal moƴƴa. Baraka jiccike, taraka acciti, taraba nduggini, moddii nduggu. Sarada maafi, waɗii maafe on ka dow ɲaametee. Sarama woni hoɓɓitii koɓolal leggal ngal. Nazala tippike ley. Naza'a wippitii huunde nden e doole. Nadaba woni nodditii mbatu, mooɓii yimɓe. Nadara fodii waɗugol huunde si waɗanaama huunde. Oo ɗoo, ndee ɗoo dursannde tammere, ko ɗun ɗoo woni ko nde mooɓi, ko wonɗen raɓɓinɗinirde nii ko fii yo neɗɗo on welan mo udditugol waawa janngude kalfe ɗen kaɲun tigiri, waawa ɗe kadi waɗde tarjama firta ɗe, nafira hoore mun no gasa nafiroya goɗɗo goo kadi bi iznil mawla jalla wa ala. Tadribu raabi woni dursannde nayaɓiire nden, woni jarada, jaraha, jazama, jadala, hazama, haraqa, harasa, hazafa, kharaja, khazana, khazala, khadama. E dursannde nayaɓiire nden wo jarada, o ɓoori, ɓoori goɗɗo conci ɗin. Jaraha, barmini neɗɗo on maa goɗɗun, o barmini goɗɗun. Jazama, o fellitii fiyaake on, huunde nde o faalaa waɗude nden, o fellitii nde. Jadala, wennji, woni yeddondiraama. Hazama, o haɓɓi wano donngal leɗɗe. Haraqa, o sunni, wano o sunni goɗɗun ko o faalaa sunnude. Harasa, woni o remi jayru. Hazafa, o montii, woni o montii ko o winndunoo. Kharaja, o yalti. Khazana, o sokii nokku on. O waɗii nokku on ka piihoy maretee, o sokii on ɗon nokku non. Khazala, woni o accidii neɗɗo on e hoore makko, o jaasinii neɗɗo on. Khazala ko jaasere. Khadama, woni o kurkike, o golli. Oo ɗoo tadriibu nayaɓo, ko ɗun ɗoo woni ko tawata hino mooɓi e kalfe. Tadribul khamis, dursannde jowaɓiire nden, woni sarada, saraqa, sharaha, shara'a, sadaqa, sadama, ضرب، ضرع، طرق، طرد، طرح، طرأ. E dursande jowaɓiire nden, ɓe maaki سرد, o soggi, woni haala, o yewti haala juutuka, o taƴindiraali. سرق, o wujji. شرح, o yanñi huunde nde tawata hari nde yaajaa haa, woni o yanñi haala. شرع, o yamiri, maa ɗun o newni, ɗun ɗoo ka shari'a naati. صدق, o goongi. صدم, o booti, woni buɓɓike, bootugol huunde maa buɓɓoonde. ضرب, o piyi. ضرع, o yankinike. طرق, o konkii baafal ngal, o honkii ngal. طرد, o raɗike neɗɗo on, o pottinii mo ka o wonunoo ɗon. طرح, o bugike piihun kun o joginoo kun, woni طرح bugike. طرأ, yanti, woni huunde nde eɓɓitanooka yanti. Ko tawata eɓɓitanooka e huunde, yanti woni ko eɓɓanooka. Ɗun wi'etee الشيء الطارئ. Huunde yantunde, ɗun wi'etee طرأ yanti. Ammaa si en hootii ka شرح, ko yanñugol huunde nde tawata yaaja. Wano karamokoojo waɗa ɗoo deftere matn, karamokoojo goo ara hendoo on ɗon matn, o sharha mo. Ko ɗoo ɗettetee, wi'en شرح, o yanñii konngol karamokoojo ooɗa. Ammaa شرع, si hootii ka Joomi men تبارك وتعالى, ko imma shari'a on si innaama Joomi men شرع كذا, haray ko o newnii nden ɗon huunde e waɗe woni o yiɗii nde, maa ɗun o waɗɗinii nde. Ko ɗun wi'etee شرع. Woni o newnii, maa o yamiri. تدريب سادس, woni dursande jeegaɓiire nden, woni عرف، عزم، عرض، عزل، عدل، غرف، غرس، غزل، فرش، فرض، قرض، قذف. E dursande jeegaɓiire nden ɓe maaki, عرف, o anndi. عزم, o felliti. Haa jooni عزم, o felliti. عرض, o weeɓiti. عزل, o pottini. عزل, o pottini huunde nden maa goɗɗo on. عدل, o nunɗi. غرف, o ñeɗi ndiyan ɗan e nokku. غرس, o tuti leggal ngal ka leydi, o aawi ngal. غرس, o tuti. غزل, o motti gaaraaji ɗin, woni hottollo kon, o kardi ko o motti ko o watti ko gaara, ɗun wi'etee غزل, o motti gaaraaji ɗin. فرش, o weƴƴiti ndaɗɗudi ndin, o weƴƴiti goɗɗun ka leydi. فرض, o waɗɗini ko wowli kon, o wi'i maa waɗee. قرض, o ñawli goɗɗo goɗɗun, maa ɗun o bonni fii huunde nden. Ɗii ɗoo ɗiɗi fow hino firta. قرض الشيء, ay o firti, o bonni. قرض hino firta kadi o ñawli neɗɗo ñawla, bi maanaa ñamaande. قذف, o tuumi goɗɗo, o wowli e goɗɗo goɗɗun ko o waɗa. Haray e oo ɗoo tadrib jeegaɓo, si en ndartii hino ɗoo seeɗa ko waɗa tawata ko mutaraadif e ka جزم. جزم woni felliti, ko wano non kadi عزم woni felliti. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko ɗi wi'etee مترادفات في العربية. Hara konnguɗi ɗin sertay no winndirtee non, kono haray ko faandaa e majji kon ko huunde wootere. Ko wano non kadi ka غرس ɗaa ko tutugol leggal. Ka غزل kañun ko bottugol wonande annduɓe no mawɓe meɗen Fuuta mottiraynoo gaara, si ɓe hendike hottollo kon, ɓe liilay ko haa ko yoora, ɓe wursa ko taw ɓe itta biƴƴe ɗen e makko, ɓe liila ko kadi haa ko wula, onsay ɓe karda ko hakkunde kaasorɗe ɗen ɗiɗi, ɓe ɗaɓɓitoya onsay yirindaare nden, ɓe e koru muuɗum kun, ɓe jokka ɗon mottugol haa ɓe itta kon ɗon hottollo ɗon, ɓe watta ko e gaarawol, ɓe mara e yirindaare, ɓe itta ɓe mara. Ko ɗum woni ko sacciroyte dolokkaaji leppi e ko nandi e muuɗum, ko ɗum wi'etee ghazala. O itti hottollo kon ka hottollo, o watti ko gaara, wi'etee ghazala. Ko ɗum ɗo wonnoo ko ɓeydeten ɗon fii yo en ɓeydu faamude konngol ngol, ko honɗum firti. Amma tadribu saabi woni dursande jeeɗaɓiire nden, woni akala, akhadha, amara, asara, dahana, dafana, dafa'a, dakhala, dhahaba, dhakara, dhabaha, dhahala. Nde ɗoo dursande jeeɗaɓiire ɓe maaki hino mooɓii ɗoo, akala ko firti neɗɗo on ñaami. Akhadha o nanngii ko o jonnaa ko, maa o ɗetti. Ɗii ɗoo ɗiɗi fow no firti. Hiɗa waawi wi'ude akhadha o ɗetti, ɗa waawi wi'ude akhadha o nanngi. Amara o yamiri. Asara o dahi, o itti neɗɗo e ndimankaaku, o watti mo maccuɗo. O dahi neɗɗo on. Dahana woni o foppi hoore makko nden nebban, o ɗetti nebban, o wuji ka hoore. Woni dafana, o surri goɗɗum ka nder leydi. Dafa'a, o duñi ko woni takko makko, maa ɗum o ɗetti ko o jogii, o jonni goɗɗo. Dakhala, o naati e nder nokku on. Woni dhahaba, o yehi. Dhakara, o jantike, maa ɗum o annditi. Dhakara no firti ɗiɗi, annditugol ko yeggitunoo, maa ɗum wowlugol huunde anndintinna nde yimɓe heddiiɓe ɓen fow no wi'ee dhakara. Si tawi non fewtii e yimɓe, on say wi'ee dhakkara. Kono dhakara ko o annditike, annditii maa o jantike. Dhabaha, o hirsi, ko newnaa hirseede. Dhahala, woni o weemi, o heɓi ko feƴƴiti mo haqqille ɗen, ɗum wi'etee adh-dhuhul. Woni haqqille ɗen weemii, iwii, feƴƴitii e ko woni kon, maa ɗum haqqille ɗen iwii e ko o yiɗunoo yo ɗe wonu e muuɗum, o yeggitii goɗɗum. Hiɓe inna ɗum dhahala ani shay, e haqqille ɗen iwii e gaa e huunde nde o faalanoo annditude nden. Ko ɗin ɗon woni ko mooɓi e ngal ɗon, amma si en hootiti e nder maggal seeɗa, dahana ko foppugol. Ko ɗoo ɓe innata almudahanatu, ko ɗoo ɗetta. Woni si tawii ayɓe ɓen ɗettiima, waɗiniima ko faalaa kon, haray ɓe bonnaniima diina maa kon, wano ɗettirtaa nebban ɗan, waɗaa ɗan ko faalaɗaa kon, wujoɗaa ɗan. Ko ɗun si Joomi on wi'i, "Waddu law tudhinu fayudhinun." Dahana ko foppugol, ɗetta nebban wuja ka ɓandu maa, wuja ka hoore. Si ayɓe ɓen non wujoriima nii, waɗiriima no faaliraa woo, haray diina maa kan bonii. Ko ɗun si ɓe innay ko wi'etee ko mudahana, sellanaa julɗo, ko sellani julɗo ko mudaraat. Woni newondirgol, ndaara no yimɓe ɓen faamira diina, hara kañun diina mun bonaali, kono naa yo maho e bonnugol diina muuɗun kan fii yo moƴƴin diina woɓɓe. On ɗon, ngal ɗon, nden ɗon dursande jeeɗaɓiire, ko ɗun woni ko soomii ɗon bi iznillahi ta'ala. Amma tadribu samin, dursande jeettaɓiire nden, woni raqada, rasama, rabata, rafada, zahada, za'ama, zajara, zahafa, wajada, wa'ada, walada, wahaba. Ndee ɗoo dursande jeettaɓiire ko mooɓi, raqada woni neɗɗo on waalike, ɗaanike, o ɗaanike. Woni ko ɗun si Joomi wi'i, "Wa tahsabuhum ayqazan wa hum ruqudun," e Suuratul Kahfi. Ɗa sikka ko ɓe finuɓe, tawi le ko ɓe ɗaaniiɓe, raqada ko ɗaanike. Rasama woni pirintinni, deesinii huunde. Ɓay ko deesingol ɓureten anndude, kono ka pular ko wi'etee ko pirintingol. Rabata woni haɓɓii huunde nden, haɓɓirii ɓoggol, maa haɓɓirii ɓoggol ngol goɗɗum. Woni rafada, o salike, imma ko o jonnaa kon, maa ko o wowlanaa kon, o ruttii ɗum. Zahada, o ruuɗike, o yondinike gaa e huunde nden, ɗum wi'etee azzuhud, ruuɗagol yondino e huunde nden. Ko ɗum si Joomi wi'i e suuratu Yuusuf, "Wa kaanu fiihi min azzahidin." Ɓe woniino ruuɗiiɓe ittuɓe haqqille maɓɓe e annabi Yuusuf. Zahada woni ruuɗike, itti haqqille mun e huunde nden. Za'ama woni feni, maa ɗum ƴaaƴike, wowlii ko alaa. Za'ama non hino jogii konnguɗi ɗiɗi. E fayda ko siiga ka nde ari ɗon woni ko firtirtee, wanaa za'ama fow woni fenaande. Za'ama goo hino firta qaala, kono hara qaala on o tanƴini ko non woniri, tawi wanaa non. Kono hara wanaa hoynugol wi'a kaari on fenii, za'ama naa fow firtata fenaande. Za'ama goo no firta neɗɗo on wowli. Za'ama goo no firta neɗɗo on feni. Wano Joomi men wi'iri, "Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu." Ɗon ko ƴaaƴike feni. Amma si tawi ko neɗɗo tedduɗo baka e muɗum za'ama, haray ko firtete ko qaala o wi'i. Woni zajara, gufi. Ko wiyetee gufi, ko ñaaɗanii neɗɗo on fii pottingol mo e huunde nde o yiɗaa o ɓattoo nden. Ɗum wiyetee azzajr. Wano si Joomi men wowlii, wi'i ta en waɗu huunde, o fawi lette e nden ɗon huunde, ko ɗum ɗo wiyetee azzajru, gufugol pottina. Zahafa woni ladi. Ladi wano boobo, e gaynuɗo jooɗaade, faalaaɗo yaarude juuɗe e koyɗe, ɗen golle makko ɗen ladugol ngol wiyetee zahafa, o ladi. Wajada, o tawi, maa ɗum wi'en o heɓi. Wajada, ko o ɗaɓɓaynoo kon, o heɓii ɗum. Maa ɗum mo o ɗaɓɓaynoo on, o tawii mo nokku ka o ɗaɓɓaynoo mo ɗon. Fow hino firta wajada. Wa'ada woni fodi. Si a waɗii huunde kaari, mi waɗante huunde kaari. E walada, o jibini. Wahaba, o okki. E oɗo tadrib jeetataɓo, ko ɗum ɗo woni ko o soomi. Firo ɗum ɗo hino lolli e juuɗe talabatul ilm, siɓɓe meɗen, julɓe tedduɓe, ɓe anndi sifa ɗii ɗo ko firti. En yiɗay anndintinde tun fit, softina, jiñina haqqille ɗen, bi'idhnillahi ta'ala. Amma tadribu taasi woni dursande jeenayiire nden ka muallimul qira'a, woni ko wada'a, rada'a, waqa'a, raja'a, taraqa, taraha, farasha, farada, sadama, farama, hazama, rasama. E nde ɗo ko soomi wo wada'a, o ƴetti huunde nden, o wallini nde nokku. O wallini, wada'a. Rada'a woni o muyni. O muyni woni boobo on muyni. Ma ɓikkun kun muyni. Waqa'a yani. Huunde nden hino waawi, waqa'a huunde nden hara nde yani, hara na nde hissi. Si tawii ko nde hissi, nde wi'ee saqata. Hara ko yi'otoo nde meemoo, si iwii dow unike, ko saqata wi'etee. Amma si wi'aama waqa'a, ko huunde hulanoonde wata aru e hoore yimɓe, e nde ara, si nde yanii tun, ɓe innay waqa'a al amru, kama qaala, woni yani. Ɗon kadi ko non wi'irtee. Raja'a woni o ruttitike. Taraqa o konki, woni baafal ngal. Taraha o bugike ko o joginoo kon. Farasha o weƴƴitii ndaɗɗudi ndin. Farada o waɗɗinii ko o wowli kon yo waɗe. Sadama o bootii, maa ɗum o buɓɓike. Farama woni o herƴi ko o jogii kon, wano haako, maa ɗum taku, kala ko tawata no hatonjinni mooɓindirgol, jogoroo nano ngon, herƴira nano ñaamo ngon, fii yo ɗum watte ko defetee, ɗum hino wi'ee farama, herƴugol. Si ko taku ko yo herƴe, si ko haako ko yo herƴe, sifa ɗum ko ɗum wi'etee herƴugol. Hazama o haɓɓi, kono ngol ɗoo kaɓɓol ko e leɗɗe hootata. Donngal leɗɗe ko hizaamu wi'etee. Hazama haɓɓi. Ko haɓɓirtee ka keeci ko, ko hizaamu kadi wi'etee, woni ko portoɓe wi'ata ceinture. Ɗum hino wi'ee duhol ka haala Pular. Rasama woni pirintinni, ko ngal janngunoɗen ko feƴƴi to. Amma e nder tadrib on, si en artii ka sodama ɗaa, woni buɓɓike, maa ɗum booti. Sodama on ko ɗo ɓe innata, si oto buɓɓike neɗɗo, ko sodama wi'etee. Ko wano non kadi si kullu ngaari baali maa nagge bootii neɗɗo, ko sodama kadi ɓe innata. Ko ɗum si sodama on no firta buɓɓike, hino firta kadi booti. Ɗum ɗon woni ko on ɗon tadribu taasi woni ko soomi. Amma tadribul ashir woni dursande 10ɓiire nden, e deftere nden, woni tahana, sajada, hajara, hajama, nasara, nasaha, hadara, nadaja, nataqa, nataha, nadara, nadama. Nde ɗo yuɓɓande, nde ɗo dursande kadi hinde mooɓi, wondema wo tahana, uni, woni loppi. Ƴetti goɗɗum watti ka nder wowru, ƴetti undugal ngal, loppi ɗum, uni ɗum, wiyetee tahana, uni ma loppi. Sajada, sujji. Hajara, feri, pottitike, iwii nokku, yehii nokku. Hajama, ɲosike. Neɗɗo, wano gertogal ɓeyngal, sa ƴettii ɓiɓɓe muuɗum ɓen, no ɲosorto ma non fii soppugol ma peɗo ma, ɗum wi'etee hajama. Bi maanaa hajama woni ɲosagol. Kulloy koy, sa ƴettii ɓikkoy muuɗum koy yi'ii ma, gollal ngal ardata ɗon ngal e maaɗa, ɗum wi'etee hajama, ɲosike. Nasara, walli. Nasaha, o laaɓii reedu. Hadara, o hewtii, maa ɗum o fewndike. Hadara woni fewndike. Si ko ɲaametee, si en wi'ii hadara, haray ko fewndike. Si tawii ko neɗɗo habbinoɗen, en wi'ii hadara, haray ko o hewti. Ko ɗum si hadara on no firta hewtii, hino firta kadi fewndike. Fow hino firta ɗii ɗoo ɗiɗi. Nadaja woni ɲaametee on ɓenndii, wonanooɗo habbeede on fii ɲaamugol. Nataqa, o wowli. Nataha woni o hawi. Nataha woni hawi. Nadara woni ndaari. Nadama woni yuɓɓi. Oo ɗoo nataha ko heerori ko kulloy haway koy koy. Oo too sadama ko heerori fayda ko piiji buɓɓotooɗi ɗin tun. Amma nataha on ko kulloy koy heerori, wano kulloy ɗiɗoy. Si tawii fottii, ko hawindirgol wi'etee. Si kullun markun gala haway kun buɓɓike neɗɗo, ko hawugol wi'etee. Ko ɗun si konngol fottaama hakkunde karamokooɓe ɓen, ɓe maakay e ngol ɗoo konngol, "Laa yantahitaani fiihi anazaan." Ɓe maakay e ngol ɗoo konngol, ga'i ɗiɗi buɓɓondirtaa, bootataa fii mun, hara ko lurral fii ɗun bootini ɗi. Haray nataha on ko hawugol wi'etee, sadama on wi'en mo buɓɓagol. Hay si tawii ngal ɗaa hino gollitiree nokkeeli goo kadi ko wanaa ɗon. Oo ɗoo woni dursannde e sappaɓiire nden ka muallimul qiraa'a e baaba al-huruufi al-maftuuha. Kalfe waɗaaɗe poccal dow ɗen tun. Amma at-tadribul 11, e woni dursannde 11ɓiire nden ka al-huruufu al-maftuuha, woni hamala, jama'a, nafa'a, naqala, shakara, shakala, raka'a, sakana, khalaqa, khalata, halaba, jalasa. E dursannde 11ɓiire nden, e damal ngal ɓe maaki hamala, o rondike huunde nden. O rondike. Jama'a, o mooɓiti, maa o mooɓi. Nafa'a, o nafi. Naqala, o eggi. Imma huunde, imma konngol. Fow hino wi'ee naqala, eggi. Shakara woni o manti waɗanɗo mo huunde moƴƴere, woni o manti. Shakala woni o masi ko winndaa kon, maa ɗun o mbaadini huunde wonnde go'o. Shakala no firti masugol. Shakala no firti mbaadingol huunde. Wano ɓe innirta shakkilil amra, mbaadini huunde nden men faamata. Wano ɓe innata kadi shakkilil khatta, masu binndol ngol. Idan ɗii ɗoo ɗiɗi hiɗi jinnda, e ngol ɗoo hino ƴetta ɗin ɗon ɗiɗi woni masugol e mbaadingol. Woni raka'a, o turike. Sakana, o deeƴi maa o hoɗi. Oo ɗoo kalima kadi himo ƴetta ɗin ɗon ɗiɗi fow. Sakana no firti neɗɗo on hoɗii nokku kaari jooni, himo hoɗi nokkel kaari. Maa ɗun wi'ee huunde nden jooni deeƴitii, deƴƴiti. Sakana, haray deƴƴiti. Woni khalaqa, woni o tagi. Ɗun ɗoo ko Joomi men heerori. Khalata, woni o jillindiri, imma ndiyan ɗan e kosan ɗan, o jillindiri, maa ɗun imma ndiyan ɗan e maaro kon. Ko ƴettaaɗaa, tawtinaaɗaa, jillaa woo no wi'ee khalata, o jillindiri. Woni halaba, o ɓiri nagge ngen, maa ɗun mbeewa mban, maa ɗun ngelooba mban, maa ɗun baalil ngil, o ɓiri, o yaltini ɓiraaɗan ɗan ka yeyre muuɗun. Woni halaba, o ɓiri. Jalasa, o jooɗike. Neɗɗo on jooɗike. Oo ɗoo tadrib kadi ko welɗo firde, welɗo faamude kadi wonande en, enen sukaaɓe tewrooɓe. Amma tadribu thani ashar, dursande 12ɓiire nden e ngal ɗoo damal ka al-huruf al-maftuha, ko ngal ɗoo woni sakkitingal ngal e dame udditiraaɗe dow ɗen woni waɗaaɗe poccal ɗen, woni wa'ada, ta'ana, qa'ada, ba'asa, raja'a, sajada, tahana, sahaba, wahaba, zahara, nahasha, nahaba. Amma nde ɗoo dursande 12ɓiire ko nde mooɓi, woni wa'ada, o fodi huunde, si o waɗanaama, o waɗay ma o fodi waɗangol neɗɗo huunde. Ta'ana woni o yuwi, oo ɗoo yuwugol ngol no woodi hissi wa ma'nawi, ta'ana. Si a wowlii e neɗɗo konngol kaaninayngol fii makko, ɗon ko ta'ana wi'etee, kono ko ta'anun ma'nawi. Si tawii neɗɗo ƴettii njandi, maa goɗɗum tufii ɓanndu neɗɗo, ɗum kan no wi'ee ta'ana, o tufii mo. Bi maanaa ta'ana on kalima mun on ko tufugol. Hiɗa tufira non neɗɗo ɓanndu makko ndun, hiɗa tufira neɗɗo teddungal makko ngal. Si tawii ka teddungal hooti, haray ko ta'nun ma'nawi, haray ko yuwannde ma'nayankoore. Si hootii ka ɓanndu tigiri, haray wonay ta'nun hissi, haray ko yuwannde ɓanndu ndun tigiri barmina nde. Woni qa'ada, hikki ɗon o jooɗike. Ba'asa, o immike. Raja'a, o ruttitike. Ba'asa, o immike, maa ɗum ba'asa, o immini. Bi maanaa immotooɓe yaha e haaju, o imminii ɓe kanko neɗɗo tedduɗo imminoowo on, o immini. Woni raja'a, o ruttike. Sajada, o sujji. Tahana, woni o uni, o loppi, ko ngal feƴƴunoɗen ɓaawo to. O ƴetti goɗɗum, o watti ka nder wowru, o ƴetti unnugal ngal, o uni ɗum, maa o loppi ɗum. Woni sahaba, duulini kammu ngun, waɗi duule, ndiyan ɗan faalaama saaƴude, ɗum wi'etee sahaba, duulini. Wahaba, o okki. Zahara, woni feeñi, huunde nden feeñi, yimɓe ɓen anndii nde. Nahasha, woni soppi, maa ɗum fiɗi. Ɗum ɗoo koye kulloy koy iwrata. Si ko mboddi, wi'en ndi soppi neɗɗo on, ko nahasha wi'etee. Si ko sonsoliwi, wi'en ngil ŋatii neɗɗo on, ko nahasha wi'etee. Si ko yaare fiɗi neɗɗo on, ko nahasha wi'etee. Awa ɗum ɗoo hino firta, nahasha gooto on no firta fiɗugol, hino firta soppugol, hino firta ŋatugol si nattaama e kulloy koy. Woni nahaba, woni o wippike huunde nden e juuɗe goɗɗo on, imma o dogii maa o heddodii e mun, kono jattirgol huunde e juuɗe neɗɗo hara o eɓɓitaa, ko ɗum wi'etee nahaba, woni wippagol. Ko ɗum si Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, ɓe maaki gomɗinɗo wippataako e gite yimɓe ɓen. Haray ɗee ɗoo jannganɗe, bi maanaa dursanɗe 12 e ndee ɗoo deftere Muallimul Qiraa'a, wano yi'irɗen non, nde winndi ɗum ɓee ɗoo maaketeeɓe Atiyatu Muhammad, tigiri ko deftere labaande, en yi'ii no ɓe woni wallinirde non. Ɗon ko kalfe udditiraaɗe dow ɗen ɓe addani en, ɗe tawata si a waawii janngude ɗee ɗoo firaaɗe, haa gayna anndaa ko ɗe firi kon. Waawaaɗe waɗde tasrif, ittaaɗe ka maadi, ka gollal yawtungal, wano ɓe walliniri ɗoo nii, addaa ka gollal fewndingal almudaari. Waawaa an tigiri yawtinde ɗum nattaa ka amr. Haray karamokooɓe ɓen ɓe maaki, haray a heɓii fokkitannde moolanaande faamugol ngal ɗoo ɗemngal Aarabu, ngal tawata ko ngal ɗoo ɗemngal faametee, diina ka Allaahu tabaaraka wa ta'aala addani en kan faame. Haray non ko faalɗen, ko huruufeeje ɗen faalɗen ƴettude, waɗen tabaqaatu al ashkaal woni mase ɗen. En ƴetti huruuful maftuuha, darnen ɗon fii kala rewtotooɗo rewtoɗen ɗon haa ɗe ɓowra. Ƴettitoyen biiznillahi ta'ala yeeso seeɗa, al huruufu al maksuura. نقول وبالله تعالى التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.